Puilano jotona hambai te lamsokani YouTube channel o ang nongni takuk hambai Debbarma haino hai kotar video tubui nangni bwskango faijak. YouTube ni thumbnail nugonok Simon Khana ang tini tamoni video tubui phai abo hingke chini bukuk Sarora Tripura mono tuimao bakraioi bo thangka tei tamoni bagui bo suicide khlaika o video ni bisingtui bebak detail saimanlainai chong. Kebo jodi ani channel o kotar wngoi tongkhe channel no subscribe khlai di tei kebo phano tabuk sak jora ani channel no subscribe khlaiyak hwnkhe norok bo khlai di tei like comment share khlainani ta pogdi. Bukuk Sarora Tripura suicide khaya sakang bini ama tei bini babuni bagui tamo letter suye krangkha phaisong o video ni bisingtwi khwnarlainai. Ang kwthang tongnani kisa phano muchungliya saimanya ang tamoni bagui depression hayakhe kubun jamilano tui tabuk ang ani bisingo 1% phano kwthang tongnani muchungliya sal phaike sak saisung wansugo ani langmao obo haike bwkha sak mangbai thangka ang norokno kosto rina muchungya haifano tabuk o jorao ang kwthang tongna muchungliya norok ano khlaimankhe nagarjadi ama tei babu jefru norok ani koktung nugwano afuro ang swngcharno yakarei haksalo thangpaiwano teisa haino hai sao ano nagarjadi ang belai borok norom tei bwkha borok chikon ang kaisa kok chikon no phano bwkhango nango. Bukuk Sarora Tripura Women College rungsrungoi tongo tei bini semester hingke 4th semester. Pai thakjora nai tongmani bagui jotona hambai tei tabuk phano channel no subscribe khlaiyak hwnkhe subscribe khlai di haino hai ta kaisa kotar video malaifina hinui jotona hambai tei khulumka.